Хӗллехи атӑ-пушмак илемлӗ ҫеҫ мар, меллӗ те ӑшӑ пулмалла. Чи кирли юрпа хутӑш ҫумӑр ҫусан та, ҫул ҫинче йӗпе пулсан та вӑл урасене шӑнтасран хӳтӗлеме пултармалла. Палӑртнӑ пахалӑхпа Беларуҫра туса кӑларакан атӑ-пушмак тивӗҫтерет. Кӑна ярмӑрккӑна килекен ҫынсем те пӗрре мар ҫирӗплетеҫҫӗ. Лайӑх обувьсем илсе килнӗ. Обувӗсем питӗ качественный, Белоруссинчен тӑхӑнса пӑхап, подходить пулсассӑн илеп обязательно. Беларуҫ атӑ-пушмакне туса кӑларакансем пахалӑхпа пӗр танах ура хӑйне евӗрлӗхне те шута илеҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли вӗсемшӗн – тавара туянакансем унпа чылай ҫул ҫӗнӗ пекех усӑ курма пултарни. Ман алӑра питӗ чаплӑ сапоги. Хӗллехи подошви питӗ чаплӑ, рифленый, полуретанран, шуҫмасть. Сарлака урасем валли питӗ чаплӑ тесе каласшӑн эп. Кунта шӑмӑсем ҫитӗнеҫҫӗ возрастпала, подъемӗ те сарлака урасам валли питӗ лайӑх. Тавар пахалӑхӗ сӑмах ҫинче ҫеҫ мар. Беларуҫ атӑ-пушмакне чӑнах та тиртен ҫӗленине ҫирӗплетме манӑн ӗҫтеш пӗчӗк тӗпчев ӗҫӗ те ирттерчӗ. Урара ӑшӑ та лайӑх атӑ-пушмак пулсан урамри япӑх ҫанталӑк та савӑнӑҫпа ырӑ самантсем парнелеме пултарать. Беларуҫра туса кӑларнӑ атӑ-пушмака Шупашкарти агрегат завочӗн культура керменӗнче 10 сехетрен пуҫласа 19 сехетчен туянма пулать. Унта пин ытла ҫӗнӗ тавар илсе килнӗ. Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ атӑ-пушмакпа ура ярса пусма пӗтӗм май пур. Ярмӑркка раштав уйӑхӗн 10-мӗшӗччен ӗҫлӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Никитко, Сергей Емельянов.